Udah selamat semua. Udah, jangan sedih. Ya. Bisa sih. Tapi Bima aja ya yang ngomong langsung. Ya udah, nanti saya ngomong langsung sama paman ya. Saya ngopi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Ani. Iya. Terus kalian berdua mau disuruh-suruhan Paruk? Mau. Lu kok ketawa, Jat? Kalian kalau lagi bersaing lucu, tapi pas kompak lebih lucu lagi. Jangan lupa ya, telepon Tini suruh pulang ya. Iya bang, ya udah ayo pulang ya. Ya. Assalamualaikum. Hati-hati lu ya, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana bang? Laku? Sepi Ki. Oh, nggak apa-apa bang. Oh iya bang, abang kemarin kemana ya bang Sukirman? Maksud lu Ki? Ya nggak ada maksud apa-apa sih, tapi masukan dari Aye, abang jauhin bang Rohmat. Kasihan keluarga abang, ya. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Paman, mama saya ngajakin Habibah makan malam. Boleh, Paman? Ah, maaf, Paman. Nggak apa-apa. Mungkin tanya dulu ke Habibah ya, Paman. Iya. Makasih ya, Paman. Pak. Apa? Ntar pulang ngaji, saya mau nengokin teman sakit ya. Oh iya. Tapi insya Allah, maghrib juga saya udah pulang. Tapi jangan lupa, duit yang sama Boim, duit gorengan pegang ya. Beres. Tapi ingat, jangan genit-genit ya sama orang sebelah. Kalau mau ngomong ya ngomong langsung aja, nggak usah pakai nyindir-nyindir. Kagak perlu, yang penting kan lu udah dengar. Makanya Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Titik DC. Apa sih? Hati-hati di jalan. Ya. Assalamualaikum. Pak Tur, nyuwun sewu saya boleh minta tolong nggak dorongin mesin jahitnya? Boleh, boleh. Baru aja saya tinggal sebentar, baru berapa menit? Ayo minta tolong apa ora ditolong lah. Tolong, tolong, ambilin handphone saya, ketinggalan di dalam. Pak Tur, Pak. Apa toh? Masuknya kemana? Oh, Oh. Cepetan. apa mana toh? Iya, cepetan di dalam. Jalan. Kalau memang si Fatin makin lama makin gak jelas. Apaan sih? Fatin, Patan, Patin, Patan, Patin. Udah sih orang kagak usah dicela-cela. Kalau memang udah pilihan si Fatin mah, gua ngomong belum selesai. Main selak-selak aja lo kayak motor lo. Dengerin dulu gua mau ngomong. Mau ngomong apa? Mau ngomong apa? Gua mau ngomong apa tadi? Lu sih jadi lupa gua. Oh iya, ini. Ang, kalau emang si Fatin udah gak jelas nih, pilihannya kemana, mendingan lu ngambil sikap deh. Lu kan laki-laki, masa sih mau perasaan lu diobang-ambing gitu kagak jelas? Ah, mendingan lu buru-buru deh, mumpun si Bima sama Habibah baru pemanasan. Mangpan mumpun, mampang mumpun. Ya, tapi boleh sih. Lu pertimbangin, Ang, apa kata si Tommy. Ya cuman saran gua sih, mendingan lu sabar nunggu, ya. Sabar nunggu si Fatin. Gua bentar lu. Pi, Tam, kurban kemana? Ya insya Allah lancar, Ang. Ye, lancar ya? Aman, Ang. Yang penting jangan sampai kurban perasaan, Ang. Boleh, loh. Mau kemana tuh, boleh? Boleh mau ke pasar lagi? Lah, emang kenapa? Emangnya ndak boleh? Oh, atau sekarang tuh sudah ada hukum peraturan perundang-undangan yang mengatur berapa kali orang boleh berangkat ke pasar? Heeh. Udah ada boleh, tapi maksud Yanti. Terus maksudmu apa? Maumu apa? Oh, atau kamu itu mau bule patah hati berkali-kali seperti kemarin-kemarin? Nduk, rungokno aku. Pak Yusuf itu mumpung lagi ada di sini. Jadi bule harus memanfaatkan setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap hari yang tersisa untuk memenangkan hati Pak Yusuf. Oke, boleh. Nduk, udah jangan larang bule. Mulai saat ini, bule akan menjadi satu-satunya wanita yang mendampingi Pak Yusuf pulang pergi ke pasar Genjing. Dan bule akan menjadi satu-satunya wanita yang mendampingi Pak Yusuf pulang pergi sholat zuhur. Oke, boleh. Nggak usah trikis, nggak usah larang-larang bule. Ini adalah jalan ninja bule. Bule pergi dulu. Oke, boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak Tur. Waalaikumsalam. Iya masih butuh duit. Sio mama, kau stop basa-basi. Semua orang butuh uang. Mampus. Bang Untung, Bang Bondan, rame-rame pada mau kemana? Tumben. Diki mau nganterin Untung. Untung mau nemuin semua korban kejahatannya. Masya Allah. Sari doain semoga lancar ya Bang. Amin, amin, amin. Tuh. Doain ya. Selamat tua. Udah, jangan sedih. Ya. Bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dik. Ya.